Дигоронау республикон газет рауадзунбӕл дзубанди хъӕбӕр рагӕй цудӕй, фал гъуддагӕн ба размӕ рацӕун на адтӕй. Бюрократон цӕлхдортӕ аллихузӕн рӕуӕнттӕ, фӕстӕтӕрӕджийнадӕ ӕма ӕндӕр уӕхӕн хабӕртти туххӕй еу анзӕй иннӕ анзмӕ газети рауагъд изайгӕ цудӕй. Районти дууӕ газети мухури цудӕнцӕ, фал горӕти ӕма ӕндӕр рауӕнти цӕргутӕ республикон ӕмвӕзадӕбӕл ка цудайдӕ, уӕхӕн мухури орган хъӕбӕр гъудӕй. Уӕрӕсей райрӕзтитӕ ку райдӕдтонцӕ, уӕд ечи гъуддагмӕ дӕр хецауади цӕстингас фендӕрхузӕн ӕй. Фиццагидӕр цӕун райдӕдта дигорон ӕвзагбӕл журнал «Ирӕф», ӕртӕ анзей фӕсте ба рацудӕй газет «Дигори» фиццаг номер. Газет цӕмӕй рацӕуа, уобӕл хъӕбӕр бакуста фиццаг редактор Малити Батӕраз. Ӕ фарсмӕ ба ка рбалӕудтӕй, газет исаразуни гъуддаги, етӕ ба адтӕнцӕ Хидирти Ехйа, Колити Витали, Скъотати Эльбрус, Рамонти Александр, Хохойти Инвер, Къибирти Амурхан ма иннетӕ. Уотемӕй ӕмусхъӕй цӕун райдӕдта газет «Дигора». Кӕсгути нимӕдз фулдӕр кодта, ӕ тираж ба бӕрзонддӕр. Е ба дзорӕг ӕй, газет адӕми хъӕбӕр ӕхсицгон ке гъудӕй, уобӕл. Абони газети сӕргъи лӕууй нӕ республики зундгонддӕр ӕма фӕлтӕргиндӕр журналисттӕй еу Сакъити Бариси фурт Эльбрус. Газет «Дигора» ку фӕззиндтӕй, уӕд фӕцӕй фадуат дзиллӕн дигоронау нӕ царди хабӕрттӕ кӕнун ма газетӕн ӕ нисанеуӕг адтӕй фиццагидӕр, цӕмӕй нӕ маддӕлон ӕвзаг, дигорон ӕвзаг гъӕуайгонд ӕрцӕуа ӕма ирӕза хеуомӕн. Уой туххӕн ма ечи рӕстӕги хъӕбӕр гъудӕй, цӕмӕй национ хелӕдӕрундзийнадӕ фӕффулдӕр уа. Ма уоми ба ай-гьай гъудӕй, цӕмӕй дигорон ӕвзагбӕл дӕр цӕуонцӕ мухури фӕрӕзнитӕ. Газетти чи ӕрмӕгутӕ мухур кӕнӕн, уонӕн сӕ нисанеуӕг еу ӕй, цӕмӕй нӕ уодварни хӕзнатӕ гъӕуайгонд ӕрцӕуонцӕ ӕвзаги фӕрче, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ зононцӕ, нӕ адӕм алкӕддӕр тухгин цӕмӕй адтӕнцӕ, ма чийфӕнди уӕззау уавӕртӕ цӕй фӕрчи фӕууӕлахезон уионцӕ, ечи гъуддӕгутӕ, ечи ӕгъдӕуттӕ, ечи фӕткитӕ кӕстӕртӕ зононцӕ. Уой туххӕн ма зонетӕ нутӕкки халкъой рӕстӕгути уӕхӕн архайд дӕр цӕуй нӕ ӕдзӕстуарзонтӕ ка уонирдигӕй, цӕмӕй нӕ фӕсевӕд нӕ фидтӕлтиккон рӕсугъд цардаразӕг ӕгъдӕуттӕбӕл исустурзӕрдӕ уонцӕ, цӕмӕй сӕмӕ балӕнхӕст кӕнонцӕ, фӕсевӕд гъӕуама фӕнзонцӕ рӕстуод адӕймӕгути. Газет гъӕуама еувӕрсугон ма уа, уой хуарз лӕдӕрунцӕ ӕ косгутӕ дӕр. Чидӕриддӕр цаутӕ цӕуй республики цардӕзмӕлди, уонӕй ӕхе некӕд райеуварс кӕнуй. Уомӕ гӕсгӕ ба ӕй нимайӕн царди айдӕнӕбӕл. Фӕлтӕргин ӕнцӕ газети косгутӕ. Малити Алетӕ фондз ӕма инсӕй анземӕй фулдӕр косуй ами. Зӕгъӕн, Хекъилати Маринӕ ба редакций косуй 18 анземӕй фулдӕр. Раздӕр кустон радиокомитети, фал мӕ зӕрдӕмӕ фулдӕр цӕуй финсуни куст. Ӕма уой туххӕй ӕрбацудтӕн Дигори редакцимӕ. Дигорон алцӕмӕ райдӕдтон финсун, уой туххӕй ма мӕ фӕндуй, цӕмӕй нӕ исуйнаг фӕсевӕд зононцӕ сӕ райгурӕн ӕвзаг. Кӕд зинтӕ дӕр равзарӕн, гьай-гьай алли кусти медӕги дӕр фӕууй зинтӕ, нуридоги ба никкидӕр ма зиндзийнӕдтӕ ӕййафӕн, фал уӕддӕр нӕ нифс ба нӕ сӕттуй. Ӕма нӕ газеттӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъуй, нӕ нифс куд некӕд басӕтта, нӕ косгутӕ ба ӕнӕнез зӕрдӕрохсӕй куд косонцӕ ӕма кустмӕ дӕр уотӕ зӕрдӕрохсӕй куд цӕуонцӕ, уой мӕ зӕрдӕ зӕгъуй. Фӕстаг рӕстӕги ӕййевгӕ цӕунцӕ газет уадзуни технологитӕ, уомӕ гӕсгӕ ба бонӕй-бонмӕ ӕ бакаст, ӕ медес дӕр хуӕздӕргӕнгӕ цӕуй. Ӕ тематикӕ ӕй аллихузон, хъӕртуй царди ӕма сфӕлдистади, культурӕ ӕма айвади еугур фарстатӕбӕл дӕр. Бакӕсӕн си фӕууй лӕмбунӕг ӕрмӕгутӕ нӕ зундгонд ӕма разагъди лӕгтӕбӕл. Уогӕ газетӕн ӕ ном кӕд Дигорӕ хуннуй, уӕддӕр айдагъ еувӕрсугон нӕй, фал хъӕртуй ӕнӕгъӕнӕ Иристони цаутӕбӕл дӕр. Кулити Людмила, Михаил Безуглов, Финтӕсӕм регион.